Hello Vibe Song Sanja Kaham Jotno Kaham no Tongban Heno Wansuku Vibe Song Tini ang Kuno Borni Tuyoi Video Sanam Nani Ba Video Kok Sanane Faya Tam Hingkai Belai Tension Ozorawo Sungnugai Manka Tripurani Bisingo Kubangma YouTuber Rokni Channel Kumamani Tamui Kumabu Kep Saboy Maya Sawai Maya Tam Hingkai Kuno Bul Kuroi Kuno galti koroye no YouTube ni simi strike phayo duibar o duibar phaimani jagulo guideline kuno guideline no mane chung subayo video rijagya tamgoi phai sawai maya chung nukha kubangma da bugya da Shankar abhage no abir boroni channel rok kumamani phe ojora angbai bo mahai nongoi tongka Jephru Phano ani o channel kemawi thangoi mano hai sisu sono tongo tabuk bele tension hungsa ang tension mani khamusi je asu norok angbai kurungoi tongo asu kurungoi tongmani ani family hai khai norok no ang taisa bahage MANNAI ang omursi tension ngodo hai phana ang kha khayo norok ano subanai nga ngomono norong thane kaisa koimung norong thane koi jawo ang wansu norok tabuk ano hamjak mungri tongmani hai norok ano support khai tongmani hai ano norok te support khainai ang channel kaisa hai noi KWTAL khuloka norok nugoi ma kai buskango Mr.S reaction henai gai norok nang koi jawo o channel lo thangoi norok kurunani bagai ang o channel kono video upload khlaiyako just only chikonsa video upload khlaika inga ang kha khayo norok norni hamjak mani ano hai nawai Rinai ano support khainai ang koinai norok no o channel lo thangoi norok subscribe khainani bagai te khana ang o channel KWTAL ang KWTAL video bai baksa norok bai kurungnai ang tabuk je sumenti prasa blog o channel ang video belai kom no Rinai tabuk tamni bagai ke bufuro jani kumai thangmano ang sawai mia abani baga ang norok no koyo ani Mr.S reaction channel lo thangoi norok subscribe khai ang webasa kurmani bagai HAMBAI